Samuel Kender holo pen. Karbi Lo Charli Asong amahang pathek labangso ahim non kangthan ponpo. Di kan program rapli. KSA amahang kethek arni ketalon. Mate te Karbi student men pen iti labangso cake selam ponlo. Si ansose Karbi Student Association, KSA achethe peding nang. Pen ansose rat asai klem me dam me pehirjume hang si nangli labangso cake ingthan ingpun. Kadokave ta choningri lo, alomso slogan arong si na, athe ilitum ahin kangthanlo. Si KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Karbi Lo Charli, Karbi Lo Charli Asong achethe pading nang na? Choklo, lapen kadokave nangli choro lo. Lapen ke dothulang ilitum along pini nangchetongdun aman pen kedo aluhi atum kadokave atum tame nelitum dak Bokajan Regional Committee Karbi Lo Charli Asong neli mephu ahin pen nanglitum kadokave aphan tame kachoro pajirlo, kardom. Si neliphan pini labangso ingdeng 64 Karbi Lo Charli Asong amahang kethek arni neliphan la lama ilitum song pulote ilitum lama abang doveklo, halaso lama along ilitum kopipilo ketheklo, hala abang neliphan pathan ponji ba ilitum aphan klardak pen kepachini aphan neliphan apor nangpipon apot neli Bokajan Regional Committee a secretary akai aphan sami chorolo, lapen ke neli along non hejong mapla kangthur ahut neli along nangcherapdun, dun meiphu Bokajan Regional Committee Timung Sahu aphan sami neli choro-iklo. Si la lama alamo abang lapuson henlo, ilitum alama a-color lake ilitum a-clear si ilitum en. Hala a-clear laso ke-en nangkok, laso meaning ke lason henlo, mate alamthe ke lason henlo. Lake ilitum aphan isi clear sengsang pulote ilitum peace and harmony laso aphan si ilitum kejong damlo. Lapen halaso along ilitum inglong pho symbol do, inglong pho labang ke ilitum Karbi kur pho aphan si ilitum jong damlo. Lapen ilitum la circle do, isi lapu circle do, halaso circle labangso kejong dam labang ilitum longri adui ahoi a-map aphan si ilitum jong damlo. Lasi halaso along, inglong pho along, athaksi along ilitum chiklo longso ason do, sami hala abang ke chiklo longso pu abang kali, labang clear dak pusi ki-ir. Athe ilitum la the-ang pudokdok, the-ang pin prile ahut, the-ang ik ko, ilitum la chiklo chi-et pen ilitum sapso kathe-ang dolo. Halaso kathe-ang lake halaso clear dak atur pusi kathe-ang. Lasi halaso clear dak labang ke ilitum lo kacharli asong, lo kacharli atum aphan, ilitum khei aphan kepanong aphan si, halaso kejap aphan si laso a-clear dak abang ilitum panong pulo. Lasi laso clear dak abang ke nelitum lo. Mate ilitum la lo charli atum lo. Lasi halaso dak ilitum alama along kejongpon aton alama neli nangtum aphan tame, nelitum along ko-an ma kedo, lapen ako nangkedun pen laso labangso alama alamo nangkarjudun apot kadokave aphan chorolo. Lasi pini ilitum Karbi, Karbi Lo Charli Asomar atum arni pusi hokponlo. Lasi laso amei along athepi ke-enpon do, areng along alam pensi tokpon do, labang ke proper education can build a proper future. Lasi neliphan ta labangso aphuthak si lam kethanji aphan apor nangpipon, neli chihek pen sitame labangso aphuthak si neli thanponpo. Ahok lo. Non apirthe mate non akai adin abang ke kacharli jongsi ave pulote monit marek kehok abang ave. Ilitum matha penang an atum hako abang chethan, non abang kachelar dolo. Ipi apo atum sitame hako abang ke kecharli amat abang ardi pipedet. School sitame toidunde, School kedunji adim abang ke kopine sai kaklem angdeng lapusonsi ilitum aphan abang ketoi lapusonsi neli arjudunlo, mate thekdunlo. Bonsitame non akai din abang ke lapu abang kachelar abang ke dolo. Lapen penang an itum abang dolang non puta, lo le thek charlidun sita, sakori longle le kopilo charli ale ke. Apotsi charli nangne pu lapuson kaningje ta dolang bom neli kethekdunlo. Ilitum Nilip ahavar abang koson ani, neli non kedo abang ke Korkanthi ahavar, Dentaghat pu adim alongsi neli do. Haladak lapuson cherok to amei lapuson neli penang an chetongdunlo. Lapen theklong lapuson kaningje abang sitame. Sitame lapu abang ke mathathedet nangji. Athe pamohet ilitum kachinghon Korteson Chos sitame thanpon lapen pamo Pranjong kethanpon do. Je kecharli abang ke ilitum voreng avar sai thanchot pu abang mathathedet nangji. Non akai din abang ke internet akai din penang. Dei, internet akai din pulo tangte ilitum dak abang ke mobile abang anuttin arideng ta mobile abang ke do-et nangji pu labangso akai ason penang. Osomar atum ta lason thomlo non ke. Amahang thekplot pen lam ne ningje thekthe sitame hala game kepathu abang thekthupik. Osomar atum ta thekthupikpik. Jo lapuson akai din penang lo non abang ke. Apotsi ilitum non akai din abang ke thekre akai din pusi hokponlo. Lapen ilitum sakori longchot nangji pu abang ke mathathedet nangji. Athe ilitum mobile library sita haladak komatne amen jongsi ilitum mo save ji pusitame ilitum amen abang save thek nangkokji. Ilitum neli pai pen tanglo, pen kadokave itum kesar abang ilitum theklong lapuson aphone abang itum sita amen abang ilitum lapu save thek thek lapuson adu. Lake kopi along lo pulo tangte ilitum hala toklang lapu kepaphi ho ajoine lo pusi neli matha. Kacharli abang kavedet mate ke kapaphi ho ajoine lo pusi neli matha. Lasi ilitum kacharli abang ke ilitum sakori pu aphan chot kali, ilitum pirthe along non abang ke sakori pu aphan chot kali, kereng avar sai dopik non akai din ante. Dei, YouTuber ta kechonphun lo non ke dei ho. Mobile on chot pen ta ilitum te tangka kevang avar sai do. Lasi kecharli chot kali, ilitum kerengji avar sai sitame dopik. Lasi pirthe along ilitum chechardunji pulote kechengsi abang ilitum abang toklang abang ke paprangdunvek nangpo lake. Lasi pini labangso amei along sitame athe pi gyan pon abang ke ning sampiklo. Itum ipran jongsi kemesen rengdok rengni rong rup aphan chenam konthek nangji pulo tangte kechengsi abang ke ilitum mesen pen toklang amo abang ilitum thek nangpo. Lahelo jasemet pen pini labangso athe pi gyan pon abang ke. Lasi chorolo labangso athe pi gyan pon apot. Lapen ilitum kechengsi isi hini pini labangso athe pi gyan pen kacherap, kacharli kacherap aphuthak pen thanpon itum. Labang ke lahelo, ilitum education dei, ilitum toklang. Education kopilo pu chethan damlo pulo tangte labang ke dingpikpo apotsi neli lapu-an pajirmi damdetlo. Sitame neli kachini ateng pulo tangte ilitum penang an ilitum havar bai tu hamphang along ta theklong. Komatne ke BA pass. Ilitum jongsi lapu-an kacharli angdeng do pen ilitum emethang erong rup aphan, emethang hamphang aphan jongsi ilitum chelang thekthe pulote labang ke ilitum ahokpet, ilitum thekser apangthu apangpi atum aphan chehok pon nangji labang ke. Athe ilitum penang an theklong, komat itum abang ke voreng varsai mesen longpo, komat itum abang ke kacharli abang ke mesen tahai lo first division dei, letter pu dei, sitame ilitum jongsi rong rup aphan chelang pon thekthe dei, ilitum abang jongsi emethang erong chingthur nangji, emethang hamphang apaprang nangji, itum ekhai ilitum aphan chinghon thekthe pulote hala abang ke thek pajoi nangpo pusi neli abang ke hok ponlo abang ke. Apotsi ilitum hala areng lok pen kipu alam asonsi, real education is seen in behavior, not in his degree. Because degree is just a piece of paper, pusi kipu. Ilitum BA un-e lo pulote hala itum kepass a degree do mati, a certificate. Hala abang ke just isi a paper chot. Sitame nang ahokpet nang jongsi kacharli thekser pu abangphu pulo tangte, ilitum hala abang ke itum agyan mati itum a-behavior, a-character alongsi theklongji hala abang ke. Labang ke itum ning isi pini akenangsot. Lapen ilitum ajat le chethan, ilitum toklang nangchethanji pu non akai le abangke quality education pu alam si lerok pu labangke. Lasi ilitum pamo thepi ta jasemet pen abangke quality education pusi lerok. Quality education pu ilitum langdamlo pulo tangte, onghet pen ilitum thanlo. Quality education lo pulo tangte itum jasemet pen labangke osomar atum aphan ilitum teacher atum abang hekser hekser sar aphan ingvai pen than pon thek nangpo. Lapen ladak lo charli ahem sitame mesen alangtum avarsai longpon nangpo. Lapen mo lahai osomar atum mo arnisi arleng thenang manlo thek reser lo pulo tangte alangtum aphan, alangtum abang rong lo chelang pon thek nangpo, khei aphan chinghon pon thek nangpo, pu lahelo ahokpet la quality education pu abangke. Komat